di all progressives congress apc national chairman adam oshiomhole don plead with all apc state governors to implement di thirty thousand naira minimum wage plus di consenquential adjustment oshiomhole do dis abeg on monday inside di jaws of a federal goment progressive governors forum inside uh, joss all progressive uh, oshomole tell di govnors uh, to be di first to pay di new national minimum wage and no be just di wage but even di consen quential adjustment wey dey shele from am um, di apc national chairman still tell di apc govnors to support border closure from di federal goment e yarn say di nation borders suppose still dey closed until neighbouring kontris follow di protocols for fair trade.